E faapena le soifuaga lea tatou te ola ai. Tatou te o i le lotu, ae e te le iloa po o fea le faigamalo la e te i ai. Mea moni lava. Po o fea le faigamalo la e te ola ai. Po o le faigamalo o le pologa, po o le faigamalo o le agasala, po o le faigamalo o le alofa tunoa. Ona taua lea i le taeao lenei, si o tatou o lava i se mau, taua i le taeao lenei, ia le siitiaga i le aposetolo o Paulo, Kalatia o lona mataupu e 2, ou te manao se i tatou liliu faatasi i ai. Kalatia o lona mataupu e 2, o le mau masani ae ou te manao se i faaopoopo mai i le tatou lesona ona agai loa lea o le tatou lesona i le tulaga i lenei Sapatu. Kalatia o lona mataupu e 2, a o le mau masani, le fuaiupu e 20 a pe a maua se tatou faitau faatasi i ai, a maua faitau, ia. Ma foaina mai o ia e fai o le o le molimau lea a le aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Kalatia. Ma o le molimau foi lea a le aposetolo mo tatou. O le silafia le aposetolo lea o Paulo e faamatala e Peteru ia tusitusiga a Paulo fai mai o tusitusiga a Paulo o tusitusiga e faaliliugatā. O tusitusiga a Paulo e seasea malamalama ai ia le tele o tagata. Ae fai mai le aposetolo o Paulo i le taeao lenei, i le mau lea sa tatou faitauina, ua faasatauroina faatasi i maua ma Keriso. Fai mai o le aposetolo, ua faasatauroina faatasi i maua ma Keriso. E a lenei vaiaso? Faasatauro oe ma Keriso pe faasatauro oe ma se isi? A oo la, fai mai le aposetolo, a oo la ina faasatauro faatasi i maua ma Keriso, fai mai lea o Paulo, ou te le toe ola. A o ai ua ola? Ua ola Keriso. E se faapena le tulaga le, ma le tatou auaunaga i le Atua. A oo ina faasatauro lou tagata tuai ma Iesu, ona le toe ola lea o le tagata tuai, a ua ola le tagata fou ia Iesu. Amen. Ia vaai la, fai mai lea o le aposetolo i le mau lea tatou te faitauina. Ae ou te le toe ola a o Keriso o lo o ola i totonu o le ola foi. Le ola lea tatou te ola ai, le ola ai tatou, le ola lea tatou te manavaina. O le ola foi ou te ola ai nei i le tino, le e ola ai lou tino. Malosi ai lou tino leaga o le ola mai le Atua. Fai mai lea, ou te ola ai lava i le faatua. Ia vaai la i le eseesega. O isi, e tiga ona i ai le ola lea, le malosi o le tino, ae le mafai ona ola ai i se olaga fou. E le mafai ona ola i se olaga sili atu. A o Paulo la, fai mai Paulo, o le ola lea tatou te ola faatasi ai lava, lea tatou te manavaina, lea e ola ai ia lou tino, savali ai ou vae, tautala ai lou fofoga, tulou. Le ola lava lena lea tatou te ola ai. Ae fai mai loa lea, a o le ola lena, ua ou ola ai i le faatua, ua ou ola, ua ese laasaga. Ua mei le isi laasaga e sili atu. Ua ou ola ai lava i le faatuatua i le alo o i le alo o le Atua. Aisea Paulo? Leaga o le na alofa mai ia te au ma foaina mai o ia e fai ma ou sui. Ioane 3:16, auā ua faapea lava na alofa mai le Atua, auina mai lona alo pele. Le ola la lena. Amen. Pei ona ou fai atu, o isi o tagata, e gata i le faigamalo o le agasala. La e fai lava le agasala. Fai le faigamalo o le Tulafono o le agasala. A ua tatau ona laa i le level lona lua, o le faigamalo o le alofa tunoa. Lea e fai mai le aposetolo o Paulo, o le ola ou te ola ai lava i le faatuatua i le alo o Iesu Keriso. Le alo o le Atua. Se mai la se amene. O le a tatou olo la i le tatou lesona i le taeao lenei. O le mau lea ua faautuina ai le tatou lesona i le taeao lenei. 2 le Korinito le mataupu e 5 fuaiupu e 17, a maua la, o le a tatou faitau faatasi, a maua faitau ia. Ona siitia loa lea o le isi auala fou. Pei ona fai mai le aposetolo o le ola foi lea ou te ola ai, ola ai lava i le faatuatua. Fai mai loa lea o le Afioga a le Atua, o Paulo lava lea, o lenei, afai o ia Keriso a se tasi, afai o ia Keriso se tasi, e tau foliga mai pei o la e saili pe o i ai se isi o ia Iesu. Ah! Ua auga piu ma tagata, toatele, ae pei e foliga mai fai mai le aposetolo, afai o ia Keriso se tasi, o le tagata, tagata fou ia. Amen. Ah, o le ua toe, ua tātā mai e le tatou sitete lenei ma le taimi lenei e faia tatou mask ma faaeteete tatou. Ia, e sili lava le puipuia i lo le, i lo le togafitia. Na ma o i le vaiaso lea fai le ma tui. Ma o fai ma tui. Ae vaai la i ai o le, o lea e feoai lava. Amen. Ae a iloa e fai lau, fai lau tui leaga e sili le puipuia i lo le togafitia. Ae iloa foi e le talafeagai lau tui, ia aua le faia. Ah. Aua le faia, oti ai lava ma le leo o se tui. Fai mai loa lea, o le tagata fou ia. Aisea e fou ai? Ua mavae mea tuai, e a? Faafouina mea uma. O le a tatou faasolo leaga e umi lava le tatou lesona, e oo lava taeao le tatou lesona. O le a tatou, o le faautuina loa lea, o le tagata fou, ua fou ona ua ia ke, ona ua ia Keriso. O le a tatou o, o le fesili, o le fesili i le taeao lenei, e faapea, ua mavae mea tuai. O a mea tuai? O a mea tuai ua mavae? O le a tatou o e saili le Afioga a le Atua, leaga o le Afioga a le Atua lea e taua mai ai le tele o mea. O le a tatou o faitau la le mau, ia, o lenei, afai ua toe faatuina outou faatasi ma Keriso, ia outou saili i mea i luga, o i ai Keriso, o lo o tietie i le itu taumatau o lea. E ese le faaupuga a Paulo ia Kolose. A, ua iloa uma e tagata o Iesu la i le lagi, la e tietie i le nofoalii o le Atua i le itu taumatau. A ua toe faamatala e Paulo, fai mai Paulo, o lenei, afai ua toe faatuina outou faatasi ma Keriso, faatuina mai fea? Faatuina mai le malo o le agasala. Sa tatou agasala. Amen. Vaai foi outou ina ua agasala ia le uluai tagata. Na agasala le uluai tagata, sau ai lava lea. A o fai mai ia Paulo, ina ua faaali mai le Tulafono, ona iloa lelei ai lea i ina le agasala. Ua iloa i ina le gaoi, ua iloa i ina le mulilua, ua iloa i ina ia le faitaaga, ina ua aumai le Tulafono. Ae fai mai le aposetolo i i, afai la ua toe faatuina outou, tatou uma na agasala ua oti i tatou, ua leai so tatou faamoemoe. Amen. Ae ua toe faatuina i tatou faatasi ma Keriso ina ua manumalo Iesu mai le tuugamau. Na fai mai loa lea o le aposetolo o Paulo, afai la ua toe faatu outou, saili loa i fea? Saili loa i mea i luga. Amen. Saili loa i mea i luga. Tou te iloa le Salamo le mataupu e 53 faapea, fai mai, o lo o silasila mai fofoga o le Atua i le fanau o tagata, pe i ai se tasi ua poto. O se ua poto, o se ua na te sailia lea, le Atua. Amen. A o i lea fai mai le aposetolo, afai la ua toe faatutū outou ma Keriso, se saili loa i mea i luga. Te iloa faatoa e saili i mea i luga pe a ua e sau i le lotu i le Sapati. E sao? Faatoa e aapa, faatoa e iloa i ina B-I-B-L-E. Faatoa e iloa i ina lau Bible. Faatoa e iloa ai foi i ina le faigamalo lea la e alu e te tapuai ai. Amen. A o le taua lea, saili i mea o i luga. Ia vaai la, na faamatala mai loa lea o Paulo, o mea la i luga. O a mea i luga? La e i ai Keriso. Amen. Ua muamua Iesu i luga. O Iesu lo tatou sui i le lagi. Amen. O ia o lo tatou sui ulumatua. Ua i le lagi nei. O i ai Keriso o lo o tietie i le itu taumatau o lea, o le Atua. O le a lana vaega? O le fautua. Amen. E te saili la i mea i luga, a la e fautua Iesu. La e saili. La e saili mai. La e saili mai ia au. La e fautua ia, ia, ia Keriso i le Tama. Lou Tama e. La e saili, la e saili mai le vaega la ia au. Ae afai e te le saili i le, ia Iesu, lou Tama e, la e moe lava le vaega e le saili mai. Faatoa saili mai lava ma lana Paipo pe a alu i le... Ia lelei o le a tatou faasolo pea leaga e umi lava. A maua faitau, i a, ia outou loto lava i mea i luga, o mea i le lalolagi, aua ua oti outou, ua lilo foi lo outou ola faatasi ma Keriso i lea. Vaai loa la, na aumai loa le fuaiupu e 2. Fai mai le fuaiupu e 2, ia outou loto lava i mea i i luga. Ia vaai latou, e le gata o Keriso la i luga, tietie i le nofoa taumatau o le Atua, a o ai isi la i luga? O agelu, manomano o agelu, mai ma isi. Toeaiina e 24, ae a ua outou iloa na mea, la e faapaaufao ma ifo i le Atua, ma isi mea, ma mea ola e fa. Amen. Mafuaaga lena e tatau ai ona tatou saili i mea i luga. Saili i mea i luga, ae le o mea i le lalo, lalolagi. Amen. Ae le o mea i le lalolagi. Aisea mea i le lalolagi? Aua ua oti outou, outou. O le a toe saili la mea i le lalolagi ua oti. Ai foi outou, toe saili lava mea i le lalolagi ua oti. Lea e sau le fuaiupu e 3, ua oti. E leai lava se isi e oti toe alu toe saili nisi mea. Amen. Ua ou faalogo i le tele o tevolo ia tau tiga le vaega a tatou i lalo i le fale lenei. Amen. Ua ou sau lava tutu ou vae. Ua ou tutu lava ou vae ou fai atu, sa, sa se tevolo na i i, o le malae lenei o le malae o le Atua. Ke iloa lau tala na fai i le tiapolo i le isi aso. Lou le mafaufau. Ke iloa le a le sapati o le Atua ae te sau. Te ofo i lou le mafaufau se Satani. Ke iloa la, galu ese ai i ina Satani. O tala na e fai ai. Ae le o le sau tau titina au anga. Fai mai ia le isi faifeau na ana titina o ia e Satani. Ua le mafai tautala. Vaai atu o tu mai faapea le koe vaa fiu lava e mililiu ai, e tu mai lava le iku. Tu mai, fai atu loa i le iku, ke le palaa ia oe. Mea mau loa, ke le palaa ia oe. O le mea na e fai ai. Ke le, a vai le le fai mai, e toe suesue au ua oti. Ua oti. E leai se mea e toe saili ai mea o le lalolagi ua oti. Ua lilo foi lo outou ola faatasi ma Keriso i lea, i le Atua. Ia silasila outou. A pe a se i faitau mai ia le faamatalaga lena le Tusi Paia. Ia, pe a oo ina oti le tagata tuai, ae ola le tagata fou ia Iesu Keriso. Ia vaai la outou. E mafua ona tatou le maua, tatou te le iloa le manuia mai le Atua, leaga e le i mafai ona oti le tagata tuai. Mea moni lava. Mea na e fiu ai e alu i le lotu. Na o le fiu e alu i le lotu, lafo sefuluai, lafo taulaga, fai mea a le lotu, na faapea lea, se matua fiu foi e leai ai se mea e maua. Leaga e mafua, e le i oti le tagata tuai. Mea moni lava. Mafua e leaga e le i oti. O la e te muimui lava. Amen. O la e te loto leaga lava. Mafuaaga na tatou te le iloa ai manuia mai le Atua. Ae a oo ina oti le tatou tagata tuai, tatou iloa lea, oka ni manuia ua saunia e le Atua. Amen. O le a tatou faasolo pea. A aumai loa le fautuaga. Ia a maua tatou faitaua, ia, o lenei, ua ou fasioki outou tino i le lalolagi. O le faitaaga, o le amio leaga, o le faamataitu, o le tuiga gauleaga, o le mata peapea, le ifo. Aumai loa lea, vaega lea, vaega tuai. Mea lea fai mai le aposetolo ua oti le tagata tuai. A aumai loa le fautuaga i le olaga tuai, le olaga tuai la lea. Fai mai e a le olaga tuai? Mai foi outou fai mai, fasioti. Ia outou fasiokia o outou tino. E ala foi, e ala foi na na le na e le iloa faamanuiaga ma le oti le tagata tuai, ona o le le i fasiokia. Amen. E ese lava le tau faaoti, ese lava le matua fasioti. Amen. Tau faaoti, tiga tiga, koe alofa. Amen. Tau titina atu le muimui. Ia la titina o e solomolo muimui. Ia, koe, koe, koe taofi le muimui. E mafua o le le matua fasioti. Ae a matua titina, matua titina, soli i lalo. Amen. Matua soli, ae le fai mai, fasioti. O outou itutino o i le lalo, lalolagi. Faafetai i le Atua, e le o le tino atoa e fasioti. Fai foi lale, e le o fai mai e outou fasioti o outou tino. O lona uiga ua leai se tino. Amen. E savali fua lava ua leai se tino. O lona uiga, e savali fua lava ua leai se tino. Ae fai mai, fasioti le itu, le itu o le tino. Le mea lena e fai mai ai Iesu i le tusi o Mataio, a tausu ai le lima, e a? Tipi. Lea na fai mai ai le failauga lea, le talavou lea i le Sapati lea na tea. Afai o lau ava e tausu ai, tipi nei lava le ava. Tafefe la ia tatou mai, mai Washington, e o ua leai ni ava. E o ua leai ni ava. Tipi nei. A fai mai Iesu, afai o le lima, o le vae, tipi. Amen. Afai o le maka, sali. E lelei lou alu i le ola e faavavau. Ae a? A ma le maka e tasi, a ua maua le ola e faavavau. Amen. E ese le taua. A fai foi, o le tino i le lalolagi, ae muamua lava le faitaaga. Faitaaga. Se e i ai le faamatalaga i le Afioga a le Atua e uiga i le mea lea o le faitaaga. Tusi o Teutelonome, a pe a liliu lau tusi. Kenese, Esoto, Levitiko, Numera, Teutelonome. Teutelonome, e 22 faamolemole lava. Teutelonome 22. O le fuaiupu e fuaiupu e 12 faamolemole, 12 se i oo i le 15 faamolemole. A maua se i maua sau, se i tatou faitau faatasi. Ia. 16. Ia, lelei. Ae faitau pea i lalo ae. O le, o le, o le, o le upu lea o le faitaaga, o le upu lea, e toasa ia o le Atua i ai. Toasa ia o le Atua i le upu lea o le faitaaga. Ia lena ua outou iloa le mea o le faitaaga. A o le mea lea e faamatala mai i i, se ou te iloa ia te outou ia mai Samoa, tatou ia na ola mai Samoa. Leaga ua ou ola ifo au i Samoa, faatoa faaipoipo lava se teine ua 30 i le 40 tausaga, ae tau le teine na o le taupou. Ae a taimi nei, 13 tausaga ua faaipoipo. A o taimi na i Samoa, ia vaai la, i taimi na o Samoa, faaipoipo loa le taupou, fai mai e uma ona faaipoipo ae oo i le vaveao, ua tatau le ia paepae. Ua tatau le ia paepae i fafo. Na o atu lea o tagata vaai i ai i le ia paepae, saoa, o le taupou. Ae faapena le mea lea e fai mai le Afioga a le Atua. A le faamatala i i e le Atua, a nonofo ona tatau lea o le ia paepae, na iloa lea e le nuu o le taupou. A o le tagata la ua faitaaga lea e faamatala i i, ua faitaaga nei ma le isi, faatonu e le Atua, aumai la le tagata na ua faitaaga ma le fafine na, ave i le fale o le fafine, le fafine lea ua tupu ai le, ave i le fale o le fafine, tauai le ima ia oti ai. Se vaai la i le toasa o le Atua i le mea. Ae talu ai ua tatou ola i le alofa tunoa, ua manatu lava tatou ia, ah, e, o lea ua faapalepale le alofa o le Atua. Leai. O le Atua lava mai le amataga e oo i le gata, i le gataaga. Ia vaai la, a na faapea la o lea tatou te ola i le faigamalo i le taimi o le feagaiga tuai, faigamalo lea o le agasala, faigamalo o le Tulafono, sole, o lona uiga faapenei ua leai ni fafine ma ni tamaloloa. E a e sao? Na ona maua lava, Pasa Fereti, o le a le mea o le a fai i ai? Matua tauai i maa. E tusa ma le Afioga a le Atua. Ae a le taimi lenei? Ua agasala ona mama lea i le tagata. Faapea a ia o le, o le, o le, e lelei le mea la e fai. A o la e faapalepale le Atua. Lea ua tatou i ai i le faamasinoga o e ua ola. A fai soo, fai soo, ua pasi le faamasinoga a le Atua ma le tagata. Toasea ia o le Atua i le mea lea o le faitaaga. Vaai foi outou, e muamua lava ona fasioti, lea fai mai le aposetolo, e muamua lava fasioti le faitaaga. Amen. O le vaiaso lea na ou tou tagai i luga o le online la ua ua faamama ai ia le Matagaluega a Niu Sila. O i latou uma lava e le i faaipoipoa, ua fai faaipoipoga, fai totonu o le falesa. Uma ona fai pepa, fai lelei, kiligi le Ekalesia ua faatali i le aso e afio mai ai le Alii. A o le tulaga foi lena e o i ai tatou. Leaga e le, e silasila mai le Atua, ia tatau ona mama lana Ekalesia e faatali le aso e afio mai ai. Ae muamua lava le faitaaga. Fai mai ia fasioti itutino o le lalolagi, o le faitaaga. Na sau loa lea, o le faitaaga e fanau mai ai le amio leaga. Amen. E fanau le amio leaga le mea lea o le a? Le faamata aitu. Ia vaai le faamata aitu, manatua isi, ia o mata o le aitu. Amen. A o le tele o taimi, e sau ai le tagata i le lotu, e sau e mataitu i le isi tagata. E vaavaai leaga o le isi tagata. Ae le vaavaai i ona leaga. A e vaavaai fua leaga o le isi ae le vaai ou leaga. A ia sili atu na tumu le ato a Kapilielu i ou leaga i lou leaga o le isi. A le faamataitu. Fasioti le faamataitu. Amen. Ua le pe tau le tau le tolu lava nai tina ia e amene mai. Fasioti. Afai o e sau i le Sapati lenei e te vaavaai i leaga o le isi, fasioti. Ia e alu i lou fale, a ua e mama i luma o le Atua. Fasioti le faamataitu. Fasioti le tuiga gauleaga, leaga e fanau le mea le la. Ma ia to mai ai e fanau, e fanau mai ai le agasala. Amen. A matua le agasala, fanau mai ia le oti. Fasioti le mata pea. Fasioti le mata peapea. Vaai tatou mea ia e fai pe i ai ni aumata pe i ai ni peapea o i ai. Vai, po o le a le pisi, e i ai lava, e tami ai i talage le peapea. Amen. E tami ai i talage le peapea. Nga la ave, e pei e pese le peapea. O le isi taimi e pese ai le peapea. Ave faatatau, ae tuu isi e pese. E mata peapea. Ae manao le Atua e fasioti. Amen. Manao e fasioti. Ia vaai la outou, fai mai loa le vaega i lalo, o le ifo i tupua lava lea. Ae sau la le taeao lenei ae maua ia oe se mea le la, ia e iloa lelei, o lau tupua. Mea moni lava. E te nofo fua, a o la e te nofo lava ma lau tupua. Amen. Te nofo lava ma lau tupua. O le mea e fai lau tupua, fasioti. Sioki. Ese le manaia o le Papalii, manaia o le toniga o toeaiina i lenei Sapati. Ah. Amen. Koe iloa, e le togina Papalii, leaga o Papalii o le chief. Ae ia vaai la outou, o le a tatou faasolo. Fai mai o le ifo i tupua lava lea, o le a tatou faasolo. Ia vaai la i mea ia. Fasioti loa le itutino o le lalolagi, o lou laga tuai. Fasioti le faitaaga, a pe a se i tatou fai mai uma ia. Sia, amen. Amen. Fasioti. Fasioti e aua ne i toe faaola. Fai mai loa, o le ifo i tupua lava lea, ia maua faitau tatou mau ia. O mea ia e oo mai ai le toasa o le Atua i e le faalogo. O outou foi, sa savavali ai foi anamua, a o outou nonofo ai. Se i foi outou. A fai pea, fai pea, fai mai le Afioga a le Atua, e oo mai ai le toasa o le Atua. E oo mai ai le toasa o le Atua i e le faalogo. Le au le faalogo e tiga na fai atu e fasioti, ae le mafai lava na fai. Na oo mai ai lea o le toasa o le Atua. Ia vaai la outou, fai mai loa le aposetolo o Paulo, o le mafuaaga, leaga na outou savavali ai anamua, a o outou nonofo, nonofo ai. Amen. E fai foi la, o tatou uma lava na omai i le olaga tuai. Amen. Tatou omai uma i le olaga tuai. E le i i ai se isi na fanau mai loa Seventh Day Adventist. Amen. E leai lava se isi. Na tatou ola mai le olaga tuai. Ita mai lea, ita mai lea, ita, ua e ita foi ma oe ia. Pei ona ou fai atu i le vaiaso lea, e taua le ita o le isi tagata ia oe, e lifa ai oe i luga. E lifa ai lou olaga. Amen. Ia e faapea ifo lea, ai, e le, e le fia ita fua po o le ita a oe. O lea la, a o le taua lena, le, sa tatou nonofo ai anamua. Ia vaai la, se i tatou faasolo, ona toe faamalamalama faaiauitele lea. Ia silasila le fuaiupu e 8, ia, a o ona po nei, tuuese ai outou lava o nei mea uma. O le ita, Amen. Ah, ia foi la outou le amataga o le mau. A o ona po nei, o a ona po nei? E le o tautala i le taimi o lumanai. E le o tautala foi i le taimi ua pasi. A lea tautala i le taimi nei. Amen. A o ona po nei, e a ona po nei Paulo? Tuu ese ai. Tuu ese loa. Le vaai la, fai mai Paulo, fasioti. Fasioti ma tuu ese. Lona uiga, i le isi taimi, fasioti, ave loa e tanu. Ua eli a se pu ae tanu ai. Tanu ai le faitaaga, tanu ai le, tanu ai mea la. Amen. O le aso lenei e te faia lelei lava le loto. O le aso lenei o le a tanu ai le ita. Amen. Na e faitaua loa lea o le mau o le Tusi Paia. A outou ita, aua le agasala. O le aso lenei, o le a faasima ai oe ita. Tanu loa ma le ita. A lea, tuu ese ai e outou o nei mea uma, ae muamua alii le ita. Ka fefe, ah, se i tatou faasolo. Upu mataga i outou gutu. Upu mataga. E tele ekalesia alii. Mea moni e faafetai e le faapena tatou. Tele ekalesia e uma atu a la e fusu i fafo fafine. A la e tosotoso ulu i fafo fafine. La e toso po o ai le lauulu e mafai ona pulina le laau i le aso soo ai. La e pulu. Ae a toso ulu foi, auau, o upu lava ia. E le sau i se isi mea upu, ae sau mai fea? A lele fai mai, upu mataga i o outou gutu. Amen. Upu mataga i o outou gutu. Lele se i tatou faasolo ona faamalamalama atili loa lea. Ia vaai la, o mea ia e tuuese. Tuuese muamua le ita. Le Efeso lena e 4. Vai le Efeso lena e 4, fuaiupu e 26 ma 27, fai mai, a outou ita, e a? Aua, aua le a? Aua le agasala. Aua ne i goto le la o a? O ita pea outou. Ae le te sau i le Sapati lenei la i ai le tagata la e te ita i ai. E a, e sao? O ai lena e te ita i ai? Se sii i luga lou lima. Sii i luga, ia vaai. O, se ese i luga lou lima o oe ngai te ika. Te ika i le isi ou uso. Ia lelei. Se ese i luga lou lima e te le o ita ai lou uso. Ia vaai la i le tele o lima. Ae vaai foi outou. O la ia ia oe la e te ita ai lou uso. Na le fia siia lea o lou lima ne i te i ua iloa e le Ekalesia, o le tagata ita lea. Le alii le ita. A la e silasila mai ia le Atua i le lagi o la e te nofonofo lava a la e te ita i lou uso. Leaga o le upu a le Tusi Paia o le ita o le uso o le a? O le fasi o tagata. Mea moni ia, o le ita i le uso o le fasi o tagata. Se aumai se tatou amene mo le mo si ou tuafafine la ia Peka. O Peka, leaga e i ai le laau lea e taua i le Tusi Paia, o le laau na malo ai Tavita, e tau o le peka. Lea la e sau ai le peka lea. Faatalofa atu i lau susuga Peka. Welcome. Ah, ia, tuu ese le ika. Ma le Roma 12 fuaiupu e 20. A pe a se i faitau mai se isi le Roma 12 fuaiupu e 20. Amen. Se se amene. Le fofo la lena o le ika. Le taua mai le Roma 12 fuaiupu e 20. Fai mai le fofo o le ika. A ika, ia, fafaga. Fafaga ia te ia. E a, fai foi outou, e ala na ika ia oe, o le fia ai. O le fia ai, ah, pe a e fai, o le isi taimi a ika mai, fai mai, are you hungry? Ke ia ua sui. O la e ika mai ia. A la ke fai koe, let's go have some lunch. Ua e fia ai. A kasi ngā mea ika tagata, o le fia ai. A le fai mai ai le Tusi Paia. A ika, fafaga. Galua olo le matua aai. Ae matua fafaga ia i upu. Amen. Lea ua e ai fua nei lenei aso ia au. Talu ai lou ika, aua ne i e toe ika. Se aua te talapelo ma lou ika. O le a uma au tupe ia oe. A ika fafaga. A o le ika, o le ika le mea la. Amen. Ia vaai la outou, vaai la i le isi tagata. Ae vaai lelei lava i uiga o le isi tagata o lona amio o le ika, ke vaai atu ua amata ona sui. Ua sui ona foliga. Ua amata ona sui ona foliga. Aisea? Ua amata ona control lona tino e le ika. E le angry. Ua amata ona control e le ika lona tino. O lea ua ifo lava ika. Ua ifo lava ika. Ia vaai, e control ai ma le mafaufau. Te i ua sau i le isi aso, ua maagumigumi foliga. Mea moni lava. Ua talu ai le ika. Ae fai mai le Afioga a le Atua, tuu ese lena mea o le ika. Amen. Soli ka fefe. E a pasa? Ma le lotoa. Loko leaga. Lokoa. Ma le loko leaga. O le lokoa, a vai ala Eperu e 3 fuaiupu e 12, fai mai le faamatalaga i le mau lena, e lua lava mea e alu ese ai le tagata ma le Atua. O le loko leaga ma le a? Ma le lē talitonu i le Atua. A o le mafuaaga lena e fai mai ai le aposetolo, aveese le lotoa ma le loto leaga. E taofi e Satani mea leaga i o tatou loto. Amen. E taofiofi lava e le tiapolo. Se i oo lava ina e vaai atu i le tagata la e te ita ai, faapa loa. Na e faapa loa lea i ai. Ia vaai la i ai. Afai na e tuua ua masina atoa mea ia i totonu o lou loto, a lea la e manao e faapa atu i le isi ou uso, o le a le magogi e magogi ai? Matua magogi lava i le magogi. Na ou sau mai Samoa, na ou sau ma le fagusea, tulou lava. O Iuni ina ua uma le tutoatasi ia Iuni ou sau loa. Iuni, Iulai, Aukuso, Setema, a faatoa ou taunuu i Hawaii ma le fagusea. Ua fa, fa masina. A o le fagusea na sefea au i le immigration. E tatala atu le fafine, ae pa. A pa mai le fafine, o fai atu, smell good. A o le fagusea. Ke Ia iloa, faamavae ma le fafine alu, ae sui ai au na ou alu i fafo. Sefe le fausia. E moi ala. Sefe le fausia le tamaitiiti Savaii. Ia vai o le fausiaga sefea. Taimi na o 1978 e po o le 1979. Ae sefe le fausia. Ia vai la outou. E faapena le tagata e teu mea i lona loto. E pa atu. Ao. E le sefe ai la se isi, ae oti ai tagata. Malaki la le le oti o le fafine Saina lea ia au. Ae na matua faamavae alu ese i le aso lena, a ua alu loa i fafo. Ua alu loa i fafo ma lenei lava fausia. A o le mea na fai mai, tuu ese. Ia, sau loa lea i lalo, ma le mea lea, aua le fetau, aua le fetau pelopelo ai. Mea lea na ou fai atu i le vaiaso lea, e i ai le Tusi Paia la e taua mai ai, o tauga pepelo. Fetau, vaai foi outou, fetau, ua fetaui pepelo. Faafetai lava Alii i le tatou Ekalesia ma le upu moni ua tatou i ai. Amen. A, a ou te iloa o ni aiga pepelo lava mea e tatou te o ma tatou i le tele o aso. A o le upu a le Afioga a le Atua, aua le fetau pelopeloai. Sau le pepelo a lea, sau le pepelo a lea. Ia fai foi a e iloa lava e leai sau galuega na maua i le vaiaso, aua e te pepelo. Amen. Fai sao lava. Te iloa si ou uso ua fiu foi le mea fealuai. Leai lava se mea. Ae aua lava le tiga le o se mea, a la sau sole, ae vaai, e vaai, ia oo atu le vaega le faauma, e lima, e fia, tolu, ua tau. Tau mai le pepelo lea, tau mai le, ai foga, leai ma se mea. A le fai mai, aua le fetau pelopeloai, ia vai la outou, aua le fetau pelopeloai, ina ua, ina ua tou ese le tagata tuai. E mafua na tala pepelo, leaga o la e ola le olaga tuai. O la e tagata tuai lava. Fai foi outou, a ou faapea o au lea e taitaia le tatou Matagaluega, ae tou te faalogo na o le pepelo, pepelo, pepelo. Tou te toe fia talitonu ia au? Leai. Leai lava ma se isi tou te toe fia talitonu ai. Ae o le taua lena, aveese. Amen. Afai o tatou faia pea lea mea, fai mai le Afioga a le Atua, tou ese le tagata tuai ma aga, ma aga amio. Le olaga tuai, aveese. Saunia i tatou mo le ola e faavavau i le aso e afio mai le Alii. Ia, faitau pea, ia, ia e sola ese i tuigagau o taulelea. Ia e tausisi le amiotonu ma le faatuatua ma le alofa, atoa ma le filemu, faatasi ma i latou o e valaau i le Alii. Se mai la se amene. Fai lea outou le fautuaga e ese le manaia. Sola ese ma tuigagau o taulelea. A fefe alii. A fefe. Tou te iloa le mea lea na maua ai le alagaupu foi le e au le iga i lau atiga. O le autu lena o le lauga i le Sapati lenei lau explain ina ia outou. E au le iga i lau atiga. Ae fai foi outou. Ia sola ese, ia e sola ese i tuigagau o taule, tuigagau o taulelea. E i ai tuigagau o taulelea. Amen. E i ai se taimi e tauva ai taulelea i a latou tuigagau. Ae fai mai le afioga, sola. Ae faalogo loa i taulelea e tauva i latou tui, sola ese. Ae sola e te tausisi i le amio. Fai lava le amiotonu. E au lava le Atua ma le tagata amiotonu. Ma le faatuatua ma le alofa, ma le filemu, faatasi ma i latou e valaau i le Alii, ai le loto ma, ai le loto mama. Ka fefe alii. E i ai lava tagata o le Ekalesia o la e tapuai lava i le Atua i le agaga ma le faamaoni. Pe o le tala foi lea i le fafine lea e galue utuvai, fetaui ma Iesu. A tapuai i le agaga ma le faamaoni. A o e o ia Keriso, e a? Ua faasatauroina i latou i le tino, ma ona manao, ma ona tuiga gagau. Ia vaai, a o e o ia Keriso, ua faasatauroina. E te le tau alu i se satauro. Amen. A ua tuitui i lou tino mea ia. Amen. Ua tuitui i lou tino ia mea ia na fai mai e aveese. Ua le toe aoga. A o Keriso ua ola i totonu ia te au. Vaega lona lua o le tatou lesona. O le se ese lava le... Ke iloa le vaitaimi lenei. O vaitaimi ia a o type. E alu sao lava lau type. Pu, e oso atu ai o ia toe aumai. A o le taimi nei, ua ese lava le type lea ua i ai tamaiti. O ai foi outou? O le tagata fou ua ua faafouina mea uma. Ua pei o vae o le upega foi lele lea e i luga le isi ae i lalo le isi. Ia, ia le faiga o type ia ua i ai nei. O a la mea ua faafouina? O le a tatou o i le Afioga a le Atua. Ia! A ua outou oofu i le tagata fou, o le ua faafouina i le poto e faatatau ia foliga i le mea fou la lena. E mai se Avele. Fai mai lou lea, ua tatou oofu i le tagata fou, le tagata sa leaga, le tagata tuai, fasioki, ua manumalo ina ua fasioki i itutino. Ona fai mai lou lea, ua oofu i le tagata fou. O le tagata fou, ua faafouina i le i le poto. Say amen. Ia vaai la, ofu le tagata fou, a o le tagata fou lena, ua suia lona mafaufau, ua suia, ua faafouina le poto. Ia vaai la, na ala na, na ola le olaga tuai, leaga sa poto leaga. Amen. Sa i ai le poto leaga. Na mafua ai lea na fai le leaga. Leaga o le poto leaga. A ua oo ina faasautaloina le tagata tuai ma faasautaloina mai Iesu, na oti ai lea, ona ofu lea o le tagata fou, ofu loa lea ua faafouina le poto. Amen. Ua aumai le poto mama e faatatau ia foliga i le na faia o o ia. O lenei, a se i tatou faitaua, ia, o lenei, ia oofu outou i le alofa mutimutivale, agalelei, loto maualalo, agamalu, onosai, faapei o e ua filifilia e le Atua, o e ua paia. Se vaai la outou. Aumai loa lea fai mai le fuaiupu e 12, i mea tatou te oofu ai. I le ofu e tatau ona e ofu ai. Le ofu e tatau ona e ofu i le Sapati lenei, ofu i le ofu o le alofa. Amen. Le aso lenei o tina. Le aso faa-Sapati e tuufaapitoa mo nai tina. Ae le gata e ofu tina i le alofa, ae ofu foi tatou tama i le alofa. E a? Ua i ai sau meaalofa ua ave ma lou tina? Ua i ai sau meaalofa? Ou sau lava ma le siaki tuu i le matou aiga. Mama, alu laia e sue sou ofu. Ia alu loa le loomatua sue se ofu. Fai atu, taua, e o ofu lava taua i le ofu o le alofa. Amen. A e vaai foi la i ai i le Sapati lenei a e vaai atu e le o ofu si ou tina i se ofu fou, talofa e. A e vaai atu i le isi tina la e ofu i le ofu fou, oi ka fefe. A i ou feo, faapefea sou lagona? Amen. O faapefea sou lagona, talofa e. E le faapea o se, ae o le faaali o le alofa. Vaai foi, ua oti le tagata tuai. Afai e leai sau meaalofa e ave ma lou tina, o na e te tagata tuai ia. Amen. Ua tau leai foi se amene. O le amene soo ia o le TMI lea. Fai mai, ofu le ofu o le alofa. Ia, a oo ina tatou ofu le ofu o le alofa, oka oka e. Amen. O ai la la toe ita mai ia tatou? E vaai mai ia tagata sole, se na o ofu lava. Te te iloa le ofu o le alofa, e ilaila, e fepulafi. Leaga e fai mai 2 Korinito mataupu 13, a o le alofa, o fua o le alofa, o le a? E olioli, e vaai mai i lou ofu. Tiga nai tama e ala e, e a, e fia ai. E vaai ai, e ilaila, e tau atu e lou ofu, e fia ai le alii la e ita mai ia oe. Amen. A muimui, e tau atu foi e lou ofu, e a, te muimui ai, te fiu ai e muimui, na lou mulivae lava lea te, e tau atu i ai. Ofu le ofu o le alofa. Ia ma le, a o le alofa lena, o le alofa e mukimuki. E mukimuki vale. Amen. Ke iloa ou sau ou fealuai ananafi i faapea ua o le TMI, ua tatala e le faifeau le TMI e o e sauni mai taeao. Ae te ua ou faalogo fai mai o la e moe lava le isi TMI i totonu. Totonu o le fale, ou faapea, ui talofa e, ai o mole ia le o latou loa tape moli. A o sau anapo, ou vaai atu, o la e fai mai ia sign a le TMI o la e ao mai a latou pese faapea, e i ai foi se isi e kikina nei foi a itu le vaega la. O sign la e tau atu ai i agaga leaga e oo mai. A o le taua lena. Ofu le ofu o le mukimuki, le alofa muki, ofu le ofu o le agalelei. Se agalelei. Amen. Aua e te agaleaga, agalelei i lou uso. Ma le loto maualalo. Maua e oe le loto maualalo o soia tou te fia faalilii alii. Aemaise lava o isi taimi, o tatou toeaiina foi ma tiakono. E fai atu loa sina tala faalilii. Se soia tou te fia faalilii. Se soia tou te fia faalilii. Se loto maualalo. Amen. Ma agamalu. Maua e tatou le loto maualalo ma le agamalu. Ma le onosai. Vai le onosai lele. Faapei, vai foi outou le mau, faapei o e ua filifilia e lea. Vai foi outou, e filifilia i le Atua tatou, pe a i ai mea ia, pe a e ofu i mea ia. Faapei o e ua filifilia e le Atua, a o e ua filifilia e le Atua, o e ua paia ma e ua alofaina. Se vai la outou i ai. A e le ofu i ofu ia, e le filifilia tatou e le Atua. A o le taua lena, silasila foi outou, o mea ia, ofu le tagata tuai, ua avea ma tagata fou. Ua ofu ua faafouina i le poto. A o le poto lena lea e fai mai ai Iakopo e 3 fuaiupu 17, o le poto mama. O le poto mai luga e mama. E gagana gofie. E a? O le a le uiga o le gagana gofie? O le poto lena e faamatalaina, e faamatala. Le poto mama. Amen. A o le le gata o le poto mama, a ua foliga. Foliga o ai? Ua foliga i foliga o le Atua. Oka se matagofie, a. Foliga i foliga o le Atua. E i se foliga o le Atua i loa se isi? Se foliga o le Atua. O le a? Ia o le alofa, le alofa, o le a? E maua uma i le Atua mea ia na tatou sau ai, e sao. Foliga la na, lea ua tatou foliga ai loa. Amen. Ua e foliga i le alofa leaga o le Atua o le alofa. Ua e foliga i le agamalu leaga o le Atua e agamalu. Ua e foliga i le loto maualalo leaga o le Atua e loto maualalo. Ua e foliga ai. Amen. Ia. Ma ofu i le alofa mukimuki vale, sorry. Ofu i le alofa mukimuki vale. Agalelei, loto maualalo, agamalu, onosai. Ka fefe. Ke faamatalaina le ofu lea. Ai foi outou i faamau o lou ofu. Amen. Na e nofo lea ma faitau faamau o le ofu. O le faamau lea, o le faamau o le alofa. Amen. O le faamau e soo ifo ai, faamau o le agamalu. A misi la se faamau o lou ofu, ua pu le ofu. E sao? E te toe taumafai e sui se isi faamau. A o le original faamau lava ia, ua le iloa. Amen. E te toe fiu la e te toe fai mai, ua misi atoa. Ofu, ofu. Silasila foi outou ina ua sau le uii faamaumauoa. Fai mai ia le tama, aumai le a? Aumai le ofu. Amen. Leaga o tatou Samoa, vaai lou pelau e gale. Se i aumai i le alii lea. Aumai le ofu. A o le aka lena o le ofu o le amiotonu. Le ofu o le amiotonu o le Atua e mama. Amen. E ofu ai tatou. E faaofuina ai tatou. Ona aliali lea o le alofa. E ala ona le aliali le alofa, leaga e le i suia lou ofu. Amen. Tatou ia talaiva mamao mai, e omai mai ia ua afu, sui le ofu. Ai ua vevela, paka le taavale se i sui le ofu. Sui le ofu. A o le taeao lenei, sui le ofu o le alofa. Sui le ofu o le loto maualalo. Sui le ofu o le agamalu. Sui le ofu o le onosai. Amen. Veiga e alu lava lea. Ae vaai la, o le onosai la, pei e tavaina uma lava ia lou ofu. Po o le a la le fai mai o le tagata, a o la e kava le onosai. Amen. Vaai mai tagata, na o le onosai ia sole. Le tioa, vaai foi. Na ona pasi atu ai i ou luma faapea, ui, le tioa, e onosai. Amen. Leaga e feilailafai mai. O le faitaulaga pe a alu e osi taulaga o le nuu o le Atua i le falefaita, e i ai logo, e tātā logo. Amen. A o le ofu la lea o oe, o le ofu e iila. Tau le niliga ni logo, ae mumu foi lele. Na ona sau lava o le ita mai o le tagata, e e loa e tago loa, ki loa le ki o le alofa. I, ia e e le alofa. Alo! Na e e lava lea o le alofa. E pei o le salelesi foi lele e e pe a le i faia fono a Samoa. E e! Tau atu i tagata, o le tagata lea ua ofu le alofa. Amen. Ae a le suia la, e i ai foi le ki o le ita. Ii! Ua ita le tagata lea. E le toe sau le tatou lotu. La alu foi ia faatu sana lotu. A o le taua, faapei o e ua filifilia e le Atua, o e ua paia, ma ua alofa, alofaina. Ia vaai la, e i ai fa e lua. E i ai fa e lua i le Tusi Paia e a, e a foi, e maua ai le fealofaniga o le aiga o le Atua. Fa muamua, o le fefaapele. Faa? Faapalepale. Ke maua le fuaiupu 13. O le fefaapalepaleai. Le fa muamua lena. Faapalepale ma lou uso. Roma 12, fuaiupu e 10. Ia, ia fefaapelepeleai i le fealofaniga o uso. Ia tausolomua ona ava o le tasi i le, i le tasi. Fai le fia. Fai mai le Tusi Paia, ava le tasi i le tasi. Afai e le ola tatou i le olaga tuai, na pau lava lena o le mea e te le iloa foi ava i le tagata e matua. Mea moni lava, mafuaaga na o lea e tupu ai faalavelave. O totonu o ekalesia ma totonu o aiga. Ua le iloa e le tiakono le va ma le toeaina. Ua le iloa e le toeaina le va ma le faifeau. Ua le iloa e tagata. Aisea? Leaga o la e ola i le olaga tuai. Ae a oo ina ofu i le tagata fou, ua foliga ia Iesu, ua i ai le alofa, ua i ai le agamalu, ua i ai le loto maualalo, ona maua lea o le faapelepeleai, le faapalepaleai. Faapalepale le isi tagata. E te iloa, e faapea ifo i lou loto, e ala ona ita mai lou uso, o le valea. E te faapea atu, talofa i lou valea. Ia aumaia ia lou ita se i ta o ta aai. E ala foi na ita, o le isi foi taimi e ala na ita lou uso, e mai. Matua tele lou mai. Vaai foi outou i fomai, a alu le fomai e asi ana mai, e le alu atu le fomai ua mamai ana mai ona alu atu loa lea sasa. O le a tatala le fusipai ua tatou mamai soo, sasa. E leai, e alu atu le fomai fofo, avatu i ai le fualaau, le fualaau lea e malie ai lou mai. E faapena alii tatou. E le o le ita mai o lou uso ae alu atu fasi. A ita mai, e iloa, e iloa lea la e mai. O lau mea la e fai, fofo. Amen. Fofo. O au ou te fomai i mea foi mo silailagi ma... A ou alu nei e fofo, e, o, o tago loa pipisi. A pipisi atu lava ua pipisi ai lava ma le alii lea. Ona faapulou loa lea i lau vai, ou alu loa lea. Ou te sau, ua pa, ua maui. E leai la se taui o au fomai. Ou te fiu e fofo mai o le matou nuu, e leai lava se isi e tauia lau fogamai. O fai atu loa le matou nuu, o le a ou alu, ae a tou mamai, ia mamai ai pea ae faalagolago i le Atua. Ia vaai la outou, faapalepaleai ma lou uso. Sapati lenei e maua ai le fealofaniga o le fefaapalepaleai. O le fa lona lua, fefaamagaloai. Se aumai se amene. Na e maua i le fuaiupu e 13 o le mataupu lea na tatou i ai. Fefaamagaloai. E i ai mea ua sese ai le isi ou uso ia oe, fai i ai, sau ia si ou uso. Sau ia. E i ai le mea ua ou sese ai. Ke iloa, e le mafai e le isi tagata ona tau i le isi tagata lona, le mea la e sese ai. E le manao e toilalo. Mea moni lava. E le manao e toilalo i le isi tagata. E le manao e faapea atu, ua ou toilalo. Na alu lea o le alii la fai mai, e le i sau ai ia au. Na sau lava fai mai ia au. Taatia ia na mea. A o le va o oe ma le Atua. Sau ia oe si ou uso ua ou sese. Sau ua ou sese. E le toe sese faalua. Na sese muamua, a o lea foi ua toe sese faalua. Ae fai loa le, e le toe sese faatolu. E le toe sese faatolu. A toe sese faatolu foi, e le toe sese faafa. Sau ia oe, maua e taua le fefaamagaloai. Faamagalo foi au ua ou sese. Ou te faamagalo foi ia oe i mea leaga na e faia ia au. Oi, oi, a uma loa la, na fefaamagaloai, o le a le mea e fai? Tatalo loa. Tatalo. Le Atua e, maua e maua le fefaamagaloai. Aumai le alofa e fusia ai. A o fa ia e manuia ai le galuega a le Atua. Fa ia. Roma e 12 fuaiupu e 21, fai mai lava le mau lena le fuaiupu e 21. E i se isi. Aua, ia vai lea. Se mai la se amen. Fai mai le fuaiupu 20, aua le faatoilaloina e a? Le leaga. Aua ne i manumalo le leaga ia te oe. A ia manumalo le lelei. Amen. A ia manumalo le lelei. Na tupu ai le ma ola le galuega a le Atua ua valaauina ai tatou. O laasaga o le olaga o le tagata ua fou ia Iesu. Ia vai. Aua, aua e le aoga le peletome po o le le peletome ia Keriso Iesu, tau lava ina faafouina i latou. O le peletome, o le ata o le feagaiga tuai. Le feagaiga foi lea a le Atua ma lona nuu o Isaraelu. A le peletomeina pau o tane, e le taua o le Isaraelu. Na aumai lava la lena feagaiga. Seia oo mai i le taimi o Iesu, fai mai loa le aposetolo o Paulo, e le aoga le peletome. Po o le peletomeina o ai? O e ua ia Keriso Iesu, tau lava o le a? Ia faafouina. Amen. Tau lava ia faafouina. O lona uiga a na tatou alu pea i le tulaga lea i le feagaiga tuai, lona uiga o le tele o tamaloloa e le taua o se tagata feagaiga fou. A ua maliu Iesu ua tatou i ai i le Malo o le alofa tunoa, fai mai le aposetolo o Paulo, tau lava ina ia faafouina. Amen. Tau lava ina ia faafouina. Aisea? Faitau le Kalatia e 6 fuaiupu 16. Ia, o i latou uma foi o e savavali e faatatau i lenei mataupu, ia te i latou le manuia ma le alofa, ia i ai foi le Isaraelu o le Atua. Le a le mea ua tau ai Isaraelu? Fai mai o i latou uma o e savavali e faatatau i lenei mataupu. O le a le mataupu? Le mataupu lea na tatou i ai i le fuaiupu muamua. Tau lava ina faafouina ia Iesu Keriso. Mataupu lena. O fai mai loa le vaega o le mau, ia ia te i latou le manuia ma le alofa, ia i ai foi le Isaraelu o le Atua. O le a mea ua toe taua ai Isaraelu? E vaai, o Isaraelu i le tino, ua uma lo latou taimi. Ua uma le taimi o Isaraelu i le tino. A ua tatou i ai nei ia Isaraelu faalea, faaleagaga. Ia vaai, a talitonu lava le Isaraelu i le tino i le Atua, e faaolaina i le ola e faavavau. Amen. E faaolaina le Isaraelu na i le ola e faavavau. Pe a talitonu lava ma usiusitai i le Atua. A ua uma lo latou taimi. Ua tatou i ai ia Isaraelu faaleagaga. Auā e leai, a pe a faitau, ia, auā e leai se aoga peletome po o le peletomeina ia ia Keriso Iesu. Tau lava o le a? Ia vai lea ua foi toe faamatala le aposetolo o Paulo. Le aoga le peletome po o le peletomeina o ia Keriso Iesu. E a Paulo? Taua o le faatuatua. E matua galue i le alofa. Amen. Ia vai o le taua o le manuia lea o le galuega a le Atua. O le faatuatua. Leaga fai mai le muamua le Ioane mataupu e 5 fuaiupu e 4, o le faatuatua tatou te manumalo ai i le lalo. Ae fai mai le Eperu 11 fuaiupu e 6, a leai se faatuatua e le mafai ona fiafia mai o ia. Tau le alu atu i le Atua ona talitonu o lo o soifua o ia. Ae fai mai le aposetolo i i, tau lava o le faatuatua e te matua galue ai i le alofa. Amen. O ona ia i tatou le faatuatua. Te le toe vaavaai i le isi tagata pe le sau, pe le sau i galuega e fai. Aua e galue lava oe. Galue lava oe. Aisea? O lou taui e le aumai se tagata, ae aumai le Atua lou taui. Faatuatua e te matua galue ai i le alofa. Ke iloa, o tatou ekalesia, Kalaka ma Soo, Columbia, toatia ia tatou i luga. O nai ekalesia tatou e toalua o Columbia ma Kalaka ma Soo, e toatele nai o latou aiga, malolosi foi. A o le amataga mai o le tatou ekalesia lea ina ua muu ese le faifeau ia Pati ma isi o latou, o Polenga, o lou alofa ia i ai. O lou alofa ia i ai. Aisea? Tama matua ia Kaliaoa ma nai tina matutua. Ae o lava e sue ia galuega. Se i oo ina faatasi mai ia le autalavou ma aumai le malosi. Ma aumai le ia vai la, a na latou vaivai, e vaivai foi isi talavou ia la aumai. Ae ina ua vaai mai talavou, oka, e malolosi tele toeaiina ia ma lou matutua. Amata loa lea ona tuutuu mai loto o talavou. Mai foi outou, e aumai lava e le Atua loto o tagata i le mea moni la e fai. E aumai lava e le Atua loto o tagata i mea la e fai. Aua le ne i tatou popole o la e soifua le Atua. Ae a la le taimi lenei, fai mai ia le faifeau la e nofo mai tua, faifeau o le ekalesia lea, lea na taua i le Sapati lea, la e moe mai tua. Fai mai le faifeau, sole, pasa, ua ou te i lou vaai atu, alu atu, alu atu, alu atu. Sole, ua toasefulu ma ona tupu le autalavou. O lea Sapati e tupu ai lava. Amen. Fai atu, viia le Atua, pastor. E le o oe, e le o tatou, a o le Atua. A o le Atua, alii. O le a mea tatou faapenei ai? O le Atua na mafua ai ona tatou faapenei. E le o se lelei o se isi. A o le Atua lava ia. Laasaga o le olaga o le tagata ua fou iā Iesu. Ua faafouina iā Iesu le olaga. Tau lava o le faatuatua, e a? Matua e galue i le alofa. Amen. Faatuatua matua galue i le alofa. Taua i le vaiaso lea le tatou lotoa. A Wasingitone, ua tou vaai i le tatou lotoa lea i fafo. Ua tou vaai i pa o Ierusalema lea ua vali. Se aumai se amene Wasingitone. Amen. Vaavaai la outou. E sau lava le fuata ma lona lou. O le isi vaitaimi tou te vaai atu ua tutu ulu i luma i i ua toli lava. A o le taua lena, se vaai o tau lava o le faatuatua e matua galue i le alofa. Amen. Ua fai le mea sili mo le Atua ma lana galuega, viia ai le Atua. Maua le tatou mau faitau i ia. O le molimau lena a le aposetolo o Paulo i le taeao lenei, lea na amata ai le tatou lesona i le taeao lenei. Mai le aposetolo ou te le toe ola au, Keriso ua ola i totonu ia te au. Mai ua foaina mai o ia, e ia e fai mo ou sui. Tau ina ia faamanuia le Atua e ala i lana afioga i lenei Sapati. Lo matou Tama Paia e, faafetai i lau Afioga na matou faalogo ai, a o matou faalevaleva i lau Afioga le Atua, ia viia lava oe e faavavau. Ia oti o matou tagata tuai, a ia faaolaina ma faafouina i matou tagata fou e saunia mo le aso e te afio mai ai. Faamanuiaina lau Ekalesia i lenei Sapati, ona o lou Suafa Iesu a matou ole ma valaau atu ai. Amene.